Ekipa AMPM halakon ekipa husi Banku Sentrál Timor-Leste, BNCTL, iha jogu futsal BNCTL Cup ho skor 5 a 1. Jogu futsal ne'e rasik hala'o iha kampu futsal Bebora, Dili, sesta-feira, loron 16 fulan Juñu tinan 2023. Atividade jogu BNCTL Cup ne'e realiza ho objetivu atu hametin liután amizade entre jogadór no komunidade sira. Nune'e mós parte ida hodi komemora aniversáriu Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, BNCTL nian, ba dala 22 tinan ne'e. Iha jogu refere ekipa husi AMPM mak sai vensedór ho skor 5, enkuantu ekipa BNCTL ho skor 1. Molok jogu remata, falta minutu 4 ikus, jogadór Fernando ho kamizola númeru 28 husi ekipa AMPM marka tan golu ida hodi termina vitória ba ekipa AMPM iha jogu refere. Nune'e ekipa AMPM sei hasoru fali ho ekipa seluk iha jogu tuirmai iha kompetisaun BNCTL Cup ne'e. Enkuantu adeptus husi ekipa rua ne'e fó suporta maka'as ba ida-idak nia tim hodi hakilar iel-iel to'o jogu remata. Reportajen Obai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.